Kadokave atum aphanta ning kangsam akardom pipajir iklo, kardom. Pini avideo nanglitum aphan nangkevanpi abangke monkok si nangpaklang ponji pu, amang abangke sove arvo amang, lasi nanglitum aphan sitame nangpaklang ponpo, tangte avideo kecheng pen kejut an nanglang unthorpo pusi neli ning chethelo. To tangte avideo le pangcheng ponlonang, nanglitum ta nanglangdun bomnon, nangpaklang ponbom. To colour abangke ikrim acolour lo, amang abangke ake-et lo, lapen amang amen ke sove arvo, hako amang pi alo. Lasi labangke la-an tang-et lo, lapu-an uthai thut dang. Amang ta lang mesen lo, lake hako amang lo, non malom ke hako amang si kiri aisi lo. Non abangke la duita ta dolo, la duita lo ketang jo. Amang ke isivet lo. Mane thak rapet apotlo lake. Lata avankok isivet lo, amang ta isivet lo, anta colour abangke ake-et abang lo lake. Isivet aisi lo, lata sove arvo lo. Lata lason amang lo jo, lake akelir pu abang lo. Lapen kehom ta dak acolour ta kaprek kaprek lo jo. La sove arvo pu ajat abang lo. Akelir abang lo, lang mesen lo ma jo, langtha. Lata lason amang lo jo, labangke akilu abang lo, amang ke lata sove arvo amang lo, kehomdun ke white dolo, lapen pink dolo, lang mesen lo ma jo. Ke pakni lo jo. Lata ajura si thak rapet apotlo, isivet amang lo. Lang mesen lo ma jo. Laso amang ta lata isivet lo, lata sove arvo lo, lake cream colour pu abang lo. Anke la amek kehomdun ke black dolo, pink dolo. Lang mesen lo ma jo. Labang ta acolour isivet lo, anta labangke belek amang abang lo, lake voso amek pu abang lo. Acolour dak ta red dolo, green dolo, lapen black dolo. Lang mesen lo ma jo. Labangke akelok abang lo, lapen amang labangke kini lo. Amang kethe ajat abang lo, anke lake songpita bermum amang pu ajat lo, anke ingnar dolo, lapen labang mir apu dolo, mane angdeng kaprek kaprek lo kebonai pon, an design kaprek kaprek lo, mane isivet kalilo, jo ladak abang ta belek lo, ladak ta belek lo, amang black si pilo, lapen la ingnar along ta colour kipi amek kehom palang mesen dolo, lapen la mir along ta dolo. Langtha, lang mesen lo ma. Labangke akelok lo, amang abang ta kini bermum amang lo, lapen ingnar ta dolo, lapen mir apu ta dolo, lake pura akelok lo. Ini pangri pangdon atum ta labangke kedorkar lo, lasi abu abangke lake akaprek lo, abu keding pu ajat lo. Langtha, lang mesen lo ma. Labang ta bermum amang lo jo, lake abu keding ajat abang lo, acolour ke lake tharmit acolour lo, ladak amang kipidun ta belek belek colour dolo jo, ake-ik dolo, lapen mane ake-er hai ta dolo, colour kaprek kaprek lo jo, langtha, lang mesen lo ma, lake keroi ta roire lang, tang pameme lang si nangpaklang dun-ik detlo nanglitum aphan, lang mesen pute lang-iktha. Labang ta ake-ik lo jo, amang ke lata bermum amang lo, pen acolour kipidun ta ake-er ta dolo, pine akelir hai ta dolo. Si langtha, abu keding ajat lo, lapen tang ta tang pameme lang, roi nanglang, tangte sitame nangpaklang dun-ik detlo jo, nanglitum aphan lang-iktha, lang mesen lo ma. Lahai ke hem kethak avankok angse lo family atum. Lapen nanglitum jongsi kelang pen nangning ingsam pulote, nangning dok pulote, nang order ik ta chok. Labang ke hako amang lo, lapen abu ta langtha, abu ta laphan kipu damji ke anchuri abu pusi pudampo, ladak kerak hajat ta La design kaprek kaprek lo, labang le belek lo. Amang abangke phongrong angsu amang lo, ladak ke pilo, black dolo, red dolo, green dolo, amang tinta dolo. Avankok abangke akelok lo. Si langmesen lo ma, langtha. To tangte choro lo kadokave atum aphanta kecheng pen kejut an neli video along nangkelangdun apot, lapen neli video along kelang chenglang atum aphan sitame neli channel along subscribe kelang pulote nang subscribe dunpo pusi neli ning chethelo. To tangte pini avideo abangke la-ansi kangtonpo, tangte mo next avideo along le ako pachetong thunang, kadokave atum aphanta dome thakme, kardom.